talk. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not over you. I'm trying to see it your way, to figure out why you left. I know that I have done some things I do regret, and I don't blame you for leaving. I might have done the same, but it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can get myself to focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you, 'cause I'm not over you. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not. Waking up to my heartbeats, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside. And I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Crossroads, trying to make out where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us?
about all we had. Just send me an SOS, I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no bravado, no more strings, stupid games, just one motto. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend. No bravado, no bravado. Meus amores, tomei um banho, troquei de roupa. Vou almoçar agora com a Raquel. E depois eu vou dar continuidade de arrumar a sala e mais junto com vocês, tá bom? Então agora a gente vai almoçar, dei uma parada pra vocês que eu tomei um banho, pra refrescar, tirei as trancinhas, ó. Deixei assim soltinho meu cabelo. E agora a gente vai almoçar. Gente, coloquei um caldinho aqui de feijão. Tava doida pra tomar um caldinho. Aí a Kelly comprou açaí. Nós vamos comer com, que é esse aqui, salsicha, né, filha? E ela já tá aqui comendo dela. Dá oi, filha, aqui, pessoal. Ela já tá comendo dela, agora nós vamos almoçar. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I feel. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when A Kelly vai fazer uma... Quer, filha? O que vai fazer? Sei lá o que é isso. Vai passar essa escova que ela ganhou do Riquelme. Meu cabelo pra gente ir pra igreja, gente. Daqui a pouco nós vamos pra igreja, né, filha? Hoje é sexta-feira. Aqui na minha igreja se chama Sexta-feira da Libertação. Então toda sexta tem sexta-feira de libertação e ela vai fazer aí uma escova no meu cabelo pra gente ir pra igreja. I thought you didn't wanna hang with me, just not your kind of thing. You'd rather sit under your favorite tree. That's how it seemed to me, but I dared you and I dared to lose.
Meus amores, vocês viram que ele já fez aqui um negócio aqui no meu cabelo. Aí já tô arrumada, hoje é pra ir de rosa. Como eu sou do grupo de mulheres, né? A pastora consagrou uma terça-feira também pra ser minha segunda. Aí dia de terça, que é culto sexta e domingo, dia de terça a gente vai de blusa vermelha, saia preta. Hoje, sexta-feira, blusa rosa e saia preta. Foi as meninas que queriam, né, assim, dessa forma. E aos domingos a gente vai de blusa verde, que é do grupo de mulheres, e saia preta. E quando for ser, a gente vai de blusa branca e saia preta. Aí o look de hoje é esse aqui, ó. Blusa rosa e saia preta. Aí eu botei também esse saltinho aqui, ó, douradinho, que eu achei ele lindo. Aí eu vou com ele. Hey, I try my best to talk to you. Glória a Deus! Aleluia! Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do. Amores, gente, já tomei um banho, por aqui já é de noite. Vou com a minha sobrinha, o Miguel, gente, por aqui já é domingo. Hoje não vou pra igreja porque meu filho foi pra Salinas e a minha filha viajou com a avó lá pro interior pra Vila Maú. Quem me segue aqui já sabe onde é, tem uma casa pra lá. E a minha sobrinha veio hoje, vai eu, ela e o Miguel lá no Bobas, lanchar, fui convidada. Já botei esse vestidinho aqui, bem princesinha. E vai eu, a Letícia e o Miguel. O Miguel já tá aqui, né, filho? Dá oi, pessoal. Já tá ali ele e a Letícia tá se arrumando. Again sometime. I wanna hear your voice over the phone. Can I call you when I get back home? So we can talk about you and I. Or can you tell me what you wanna do? I'll do anything you ask me to, as long as I can spend the day with you. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up and I said, whoa, you wanna do it again? Wanna do it again sometime? Ooh, I just can't stop thinking of you. Wanna do it again. Sanguíneo. Wanna do it again sometime. Oh, you wanna do it again. You wanna do it again sometime. Can I see you again? By your door, pick you up and I said, whoa, do it again sometime. Acabei de chegar em casa, né, Miguel? Aí eu já tomei banho, só fiz lavar o pé do Miguel que tá sujo. E nós estamos assistindo aqui, ó, limpei o pezinho dele, tá bem limpinho. Aí agora nós vamos assistir um pouquinho aqui na televisão. Eu tô editando esse vídeo agora para liberar para vocês. E eu vou finalizar aqui o vídeo com vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever se não é inscrito aqui no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Miguel.